Akukho zikolo kule lali yaseMalale kwaye abafundi abangaphaya kwama500 bahamba umgama ozikhilomitha ezi44 xa besiya esikolweni kwilali yaseDomboni. Nanjengoko kusekho ingxaki kwinkqubo yothutho lwabafundi, aba bafundi bakwazi ukuya esikolweni kwaye balahlekelwa lixesha lokufunda. Kungoku nje abazali bangene kuqhankqalazo bavala indlela u-R525 phakathi kweBokamere neKruger National Park. Aba bafundi balahlekelwe ziveki ezintathu zokufunda kwaye banexhala lokuba ngahle bangakwazi ukulibuyisela eli xesha. Uthi silahlekelwa lixesha lokufunda, ngcono bazisa amagumbi okufunda ethutyana xa bengakwazi ukuzithutha siye esikolweni. Uthi bekufanele ukuba sibhale iimviwo zekota yokuqala kungekudala kodwa sirhuqe emva ingakumbi thina bakugrade 12. Abazali banoloyiko lokuba le meko ingakhokelela ekubeni abafundi bayeke isikolo. We have several weeks while the children were not going to school, and it also gives us pain that our children mustn't be like us, as we grew up without knowing that we must go to school, but we want them to be educated. Uthi zange ndiye esikolweni kwaye andifuna abantwana bam bafane nam. Le nto ingabenza bayeke isikolo bangene kulwaphulo mthetho. Isebe lezemfundo eLimpopo lixolisile ngoluphazamiseko. Lithi likhangela inkampani esulungekileyo enokuthutha abafundi kwaye linethemba lokuqoshelisa le nkqubo kwakule veki.